g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ teˇ geh tu huˉ ve awˬ hk'aw lo, နေ့ရက်တိုင်း k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ awˬ lawn peuˬ taˍ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu shaˍ. နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးတွေ ပိုလျှံနေတယ်။ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ရပ်တန့်သွားစေသူ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွယ်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း ပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့မေတ္တာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကရုဏာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ပိုလျှံနေတယ်။ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့သစ္စာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကတိတော်၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကောင်းကြီးတွေ ပိုလျှံနေတယ်။ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ရပ်တန့်သွားစေသူ ကိုယ်တော် ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွယ်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း ပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း ဘယ်တော့မှ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွယ်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း ပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ nyi le le yawˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh chehˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ taˉ laˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nyi peuˬ teˇ peuˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, ကြီးမြတ်မှုပဲ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ကျွန်တော်အတွက် အမြဲတမ်း ကောင်းမြတ်ဆုံးဘုရား၊ အာရုံလေးစားမှ နေဝင်မိုးချုပ်ထိတိုင် ခိုကိုးရာ ကျွန်တော်ရဲ့ဘုရား။ တော်ဘုန်းကို နန္ဒာ ကျွန်ုပ်တို့ မြဲတမ်း ကောင်းမြတ်ဆုံးဘုရား အာရုံလေးစားမှ နေဝင်မိုးကြိုးထိတိုင် ခိုကိုးရာ ကျွန်တော်ရဲ့ဘုရား သခင်ရဲ့ ကျေးဇူး ကရုဏာများ သိုလှောင်ခဲ့ ကျွန်တော် ဘဝနေ့ရက်တိုင်းမှာ အမြင့်ဆုံးသော ဘုရား ခွဲခန့်ခြင်း မျက်မှောက်တော် ဌာနမှာ နေရာချ အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင် အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မူပေ အို ငါဝိညာဉ် ကိုယ်တော်ကို ချီးမွမ်းစေ ကိုယ်တော်သာလျှင် ကယ်တင်ပိုင်ရှင် အို ငါဝိညာဉ် ကယ်တင်ရှင်အား ချီးမွမ်း ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မူပေ ကြီးမြတ်တော်မူ ကြီးမြတ်မူပေ Aˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chiˇ mvuh kuiˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ဆန္ဒ တစ်ခု k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a taˉ leh, bon lawˬ awˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh jiˆ loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. ကျွန်တော်ရဲ့ ဆန္ဒတစ်ခု ကိုယ်တော်နဲ့သာ နေချင်သူ အတွင်းနှလုံးသားမှာ တောင့်တဆာငတ် ရှိသမျှ အရာခပ်သိမ်း ကိုယ်တော်ကိုသာ ပေးအပ် သခင်အတွက် ဖြစ်စေ ပေးအပ်ပူဇော် ကျွန်တော် နှလုံးသား သခင်ဘုရား ဘဝသက်ဆုံးတိုင် ရွေးချယ်ဖို့ အဆင်သင့်ဖြစ်နေပြီ ကျွန်တော် နှလုံးသား သခင်ဘုရား ဘဝသက်ဆုံးတိုင် ရွေးချယ်ဖို့ အဆင်သင့်ဖြစ်နေပြီ ကျွန်တော် နှလုံးသား ဆန္ဒတစ်ခု နေချင်သူ အတွင်းနှလုံးသားမှာ တောင့်တဆာငတ် ရှိသမျှ အရာခပ်သိမ်း ကိုယ်တော်ကိုသာ ပေးအပ် သခင်အတွက် ဖြစ်စေ ပေးအပ်ပူဇော် ကျွန်တော် နှလုံးသား သခင်ဘုရား ဘဝသက်ဆုံးတိုင် ရွေးချယ်ဖို့ အဆင်သင့်ဖြစ်နေပြီ ကျွန်တော် နှလုံးသား သခင်ဘုရား ဘဝသက်ဆုံးတိုင် ရွေးချယ်ဖို့ အဆင်သင့်ဖြစ်နေပြီ ကျွန်တော် နှလုံးသား မာနတို့ကို ရိုက်ချိုးပြီး ကျွန်တော် နှလုံးသားကို ပုံသွင်းပြီး ကိုယ်တော်သဘောတိုင်း ဖြစ်စေ ကျွန်တော်ရဲ့ စိတ်ဆန္ဒ မာနတို့ကို ရိုက်ချိုးပြီး ကျွန်တော် နှလုံးသားကို ပုံသွင်းပြီး ကိုယ်တော်သဘောတိုင်း ဖြစ်စေ ကျွန်တော်ရဲ့ စိတ်ဆန္ဒ ကျွန်တော် နှလုံးသား သခင်ဘုရား ဘဝသက်ဆုံး ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ awˬ yanˇ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˇ sheˍ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ tawn nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn ngaˬ hui g'a te taˇ peuˬ g'a te k'ai taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh nyiˇ tawn teˇ tawn bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ cawˬ leh meuˇ hk'a k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ la tuˬ, teˇ yanˇ deˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon, G'uiˬsha venˇ kaˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jo chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha venˇ kaˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cawˬ caˇ pyaˇ yoˬ. G'uiˬsha venˇ kaˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cawˬ caˇ pyaˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cawˬ caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ. Suh tawˇ hkawˇ g'aw ve can be away. Shiˍ tawˇ hkawˇ lawˬ loꞈ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca loꞈ ta k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ miˉ htaꞈ htawˇ loꞈ htawˇ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 7 kaˉ naˆ 7. ရွှေကျမ်းထဲ သင်တို့သွား၍ လူမျိုးတကာတို့ကို ငါ့တပည့်ဖြစ်စေလျက် ခမည်းတော်၊ သားတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏ နာမ၌ ဗတ္တိဇံကို ပေးကြလော့။ ရှင်မဿဲခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 28 အငယ် 19။ Shiˍ tawˇ hkawˇ chaw bon paˍ lehˬ, piˇ awˬ nyiˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 6 kaˉ naˆ 6. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˉ naˆ ve 5 kaˉ naˆ 17 hk'a te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ maˇ k'a peuˬ leh k'a peuˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Lawˬ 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 k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ miˉ htaꞈ htawˇ htawˇ k'o hpaw tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ kaˉ naˆ ve 7 kaˉ naˆ 7. Whatever you do, do everything for the glory of God. 1 Corinthians chapter 3, verse 31. Suh tawˇ hkawˇ Suh tawˇ hkawˇ lawˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Ca ve ca k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ kaˉ naˆ 7, kaˉ naˆ 7. Cuˇ yiˍ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Suhˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Tawˇ naˆ ve kaˉ naˆ ve 2 kaˉ naˆ 6. ဆိုလိုကားve နေချင်နွေးနွေး။ Oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Nawˬ htawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ chehˇ, ngaˬ shiˍ ve, nawˬ haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hk'oˆ biˇ sheˍ chehˇ. Chi htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ htaˇ, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Yeˍsuˆ haꞈ ve htaꞈ g'aꞈ mi ve maˇ cawˬ. Ngaˬ pon yawˇ mehˆ g'uiˬ tawˇ ngaˬ shiˍ ve, yawˇ a loˍ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ chehˇ. Chi htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi htaˇ, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ, Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ te piˇ gaˇ ve, nawˬ pon te hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ awˬ nawˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve, Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ piˇ gaˇ ve, nawˬ pon tiˉ hpehꞈ ve. Oˬ Yeˍsuˆ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ awˬ to nyi ma, ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tiˉ piˇ gaˇ ve, haꞈ jaˇ hk'oˆ haꞈ ve. Liꞈ hpu g'aw hkawꞈ daꞈ ve yawˇ hkeˍ behˆ. Ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw daꞈ tuˬ awˬ pon k'ai naˍ baꞈ 411, k'ai ve naˍ baꞈ 411. Awˬ lawn lonˉ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loꞈ tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ ve nyi ma htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ suh yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'a k'ai htawˇ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ maˇ kawˆ. Nawˬ ve iˉ tu taˍ leh nawˬ ve juˇ hpu taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha laˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve canˇ paˍ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ pon nawˬ hpeuꞈ lawˇ gu taˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ nawˬ naˍ maˇ pfuhˍ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ kaꞈ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh awˬ tehˬ awˬ na cawˬ taˍ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ. Awˬ pa ngaˬ htaꞈ shiˍ leh, ngaˬ htawˇ Awˬ pa htaꞈ shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ leh, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ taˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ g'a tuˬ a shaꞈ taˇ piˇ ve pa taw, Awˬ pa ngaˬ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ g'a ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw ve shaw chehˇ htaˇ teˇ g'aˇ k'a laˇ tuˬ ve Deˍbawˇraˆ. Hpu taˇ chehˇ a laˇ tuˬ ve yawˇ hkiˬ Reˍbehˇhkaˍ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ la ve, shu taˍ nehˬ la ve, shu shawˍ baˬ la ve, g'a vaˇ kuiˬ ca maˇ mawˬ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ mehˍ-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui chi hk'a lo le. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ leh, shu chi baˬ laˇ htawˇ, ngaˬ hk'a ngaˬ chehˇ hpehꞈ-oˬ. Shu hk'a hk'e k'oˆ laˇ htawˇ yaꞈ piˇ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ. Teˇ nyi nyi gaˬ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ poˬ k'ai g'a tuˬ po, ngaˬ dawˇ law taˍ ve, k'awꞈ caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ la ve, shu taˍ nehˬ la ve, shu shawˍ baˬ la ve, g'a vaˇ kuiˬ ca maˇ mawˬ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ mehˍ-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui chi hk'a lo le. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw maˇ cawˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ leh, shu chi baˬ laˇ htawˇ, ngaˬ hk'a ngaˬ chehˇ hpehꞈ-oˬ. Shu hk'a hk'e k'oˆ laˇ htawˇ yaꞈ piˇ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ. Teˇ nyi nyi gaˬ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ poˬ k'ai g'a tuˬ po, ngaˬ dawˇ law taˍ ve, k'awꞈ caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai yoˬ. Shu hk'a hk'e k'oˆ kuiˬ hk'ai kuiˬ laˇ htawˇ kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Shu hk'a hk'e k'oˆ laˇ htawˇ yaꞈ piˇ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ. Teˇ nyi nyi gaˬ k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ poˬ k'ai g'a tuˬ po, ngaˬ dawˇ taˍ ve, k'awꞈ caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai yoˬ. Teˇ geh taˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chi aꞈ piˇ-a shaˉ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ na laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Lawn k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, yehˇ tuˬ ve loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ nawˬ piˇ laˇ na laˇ taˍ ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ nawˬ piˇ laˇ na laˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ taˇ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh A pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'ai ve chiˇ beuꞈ oˇ. Teˇ pawˆ htaˇ heh puiˉ hk'aw teˇ ma awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ ma cawˬ ve ceˇ. Iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ awˬ paˇ lo hk'e chonˍ paˆ aˉ chu beu teˇ ma cawˬ ve ceˇ. Aˉ chu beu awˬ paˇ lo chi aˉ cheꞈ teˇ hkeh hk'e k'aˆ caˇ chehˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'aˆ caˇ chehˇ ve aˉ cheꞈ ehˉ htaꞈ yehˬ miˉ tawˍ lonˉ g'a mawˬ leh yawˇ caˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ kaˬ lo aˉ cheꞈ ehˉ htaꞈ caˇ tuˬ jaˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ iˉ mvuhˇ chi g'a mawˬ leh yawˇ htawˇ kaꞈ kawˆ leh yawˇ htawˇ kaꞈ g'uiˇ hpaw-e ve ceˇ. Peuˬ laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve heh vaꞈ teˇ hkeh g'a mawˬ leh heh vaꞈ htawˇ kaꞈ kawˆ leh g'uiˇ hpaw-e ve ceˇ. Paˍ tehˉ kuˇ ehˉ htawˇ kaꞈ g'a mawˬ leh kawˆ leh pawˆ hpaw-e ve ceˇ. Oˇ hk'e ve pawˆ hpaw-e ve htaꞈ hpui ehˉ k'awꞈ g'a mawˬ leh yawˇ chi aˉ cheꞈ ehˉ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve pa taw leh yawˇ ga piˇ tuˬ yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ. Oˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ chi hpui ehˉ chi oˇ ve jaˆ chehˇ ve yehˬ miˉ tawˍ lonˉ hk'awꞈ nawˉ lo yawˇ pawˆ taˆ leh pawˆ geuꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ hkawˇ htaꞈ chi aˉ cheꞈ ehˉ chi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hpfuhˆ nyi piˇ-a leh yehˬ miˉ tawˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ htawˇ kaꞈ kawˆ leh g'uiˇ hpaw-e ve ceˇ. Meuˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ htaꞈ maˇ ga piˇ piˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'e aˉ cheꞈ ehˉ suhˍ hehˉ dawˇ leh yawˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la naˍ maˇ k'awꞈ la naˍ law nyi-a ve ceˇ. Oˇ hk'e htaˇ aˉ cheꞈ ehˉ aˉ hk'aw lo k'awꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ leh chi to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ yawˇ aˉ hk'aw k'ai leh ca na nyi ve ceˇ. Nawˬ maˇ suh ve laˇ, aˬ htoꞈ ma te leh maˇ suh ve le k'oˆ leh na nyi leh aˉ cheꞈ ehˉ k'oˆ ve ceˇ, Ngaˬ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'awꞈ nawˉ lo hpfuhˆ nyi ve hk'e te leh oˇ ve yehˬ miˉ tawˍ lonˉ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh yawˇ htawˇ kawˆ leh g'uiˇ hpaw-e ve k'oˆ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh iˉ mvuhˇ chi hk'e k'oˆ ve ceˇ, Poˬ htoˇ, awˬ chi ve yehˬ miˉ tawˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ mawˬ k'o, ngaˬ hkui sheh lonˉ te leh hteˆ hpehˇ piˇ k'o yawˇ g'uˇ piˍ hk'oˆ-e k'oˆ ve ceˇ. Peuˬ laˇ k'o, heh vaꞈ htawˇ htaꞈ k'oˆ ve ceˇ, yawˇ ve ciˍ lonˉ te leh geuꞈ piˇ-a k'o, yehˬ miˉ tawˍ lonˉ ve g'uˇ piˍ chi peꞈ hk'oˆ-e leh awˬ g'uˬ tehˆ hpfuhˇ tawˆ la yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Paˍ tehˉ kuˇ ehˉ htawˇ kaꞈ yawˇ g'a mawˬ k'o yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kuˬ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ hk'e k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e te teˇ yanˇ teˇ hkawˇ g'awˬ k'oˆ leh hpui ehˉ k'o yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ tehˬ naˉ naˇ ga piˇ-a mawˬ ve hpui k'o, hk'e ceh meuˇ-a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yaw yaw yoˬ k'oˆ ve ca na chehˇ ve ceˇ. A poˍ ehˉ chi ve htaꞈ g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ heh hpui leh paˍ tehˉ kuˇ ehˉ hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ shu htaꞈ maˇ ga piˇ piˇ ve kaꞈ, oˇ hk'e maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ k'oˆ tuˬ leh ngaˬ hui htawˇ kaꞈ hpui ehˉ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Te leh k'o G'uiˬsha awˬ hpu shuˉ na piˇ sheˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ paˉ ngaˬ htaꞈ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ pehꞈ laˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ shaꞈ ma htaꞈ taˍ leh le awˬ bvuhˬ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ tawˇ peuˬ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve liꞈ hpu tawˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 41, kaˇ naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 41, kaˇ naˉ ehˉ 10. Taˇ kawˆ, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˇ yehˬ hoˆ taˍ leh, yaˇ nehˬ teˇ k'o a ciˉ i a le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ dawˇ nyi tcuh gaˇ le k'oˆ k'o, naˆ hoꞈ ve k'oˆ laˇ teˇ yanˇ htaˇ teꞈ chiˉ maˇ mawˬ le. Hk'e k'o, naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ hk'e mawˇ teˇ htiˆ le, mawˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ pfuhˇ a ve. Pfuhˇ a leh, naˆ hoꞈ jaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ naˉ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon, hkui peˍ teˇ peˍ k'ai tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chi taˇ maˇ k'ai haˆ le. g'uˇ suhˍ aˬ ma cawˬ a na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Hk'e awˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ k'awꞈ jiˆ k'oꞈ e tuˬ k'o kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ teˇ tiˉ lo chehˇ taˍ ve maˇ shiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, oˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ le. Hk'e k'o, naˆ hoꞈ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ mawˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ jiˆ k'o kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ paˆ chehˇ kuiˬ cawˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi, awˬ yanˇ ehˉ chi chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ oˬ ve chi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ce. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ te chaꞈ naˉ, ngaˬ hui chi Hkriꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e te leh k'awꞈ k'ai tuˬ ve le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te chaꞈ hk'a shuˍ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ jiˆ k'oꞈ e tuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a le. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, maˇ maw maw yanˇ htaˇ liꞈ hpeꞈ taˉ leh peuˬ a oˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ leh yonˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui oˇ htaˇ ve yaˇ nehˬ aꞈ kehˉ chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi le, yaˇ nehˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ leh maˇ kuiˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Covid peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyiˇ hk'awꞈ le ngaˬ hui liꞈ aꞈ tanˇ teˇ hpaˍ g'a jehˇ ve, hk'e k'o maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh htawˇ, maꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh g'a jehˇ ve. Hk'e k'o, aꞈ tanˇ ca k'awꞈ taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shiˍ a le. A shu yawˇ aꞈ tanˇ taˆ e ve yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ chi awˬ hk'e ciˉ uiˍ leh, a shu yawˇ ve aꞈ tanˇ teˇ hpaˍ chaw i chehˇ ve naˉ. Chi hk'e awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve, 10 hk'awꞈ hk'awꞈ, 15 hk'awꞈ hk'awꞈ k'o, ngaˬ hui htaˇ k'o 10 tanˇ le, 10 tanˇ g'a peuˬ cawˇ kaꞈ, 20 hk'e gaˬ la yoˬ. Ngaˬ hui 10 tanˇ maˇ peuˬ ve, 12 tanˇ le chi hk'e maˇ peuˬ sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ-oˬ. Hk'e k'o chi hk'e awˬ yanˇ gaˬ la-oˬ. Hk'e k'o maˇ oˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ 10 tanˇ, 11, 12 tanˇ henˇ aˉ leh, maˇ peuˬ sheˍ leh g'a tawˆ e leh kanˉ g'a ca k'ai ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ cawˇ e k'awꞈ taˆ k'oˆ piˇ k'o maˇ taˆ gaˇ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a shu yawˇ ve kanˉ ca k'ai leh pehˬ shaˍ g'a-oˬ ve htaꞈ hpfuhˇ g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ cawˇ yehˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e leh liꞈ henˇ tuˬ k'oˆ ve maˇ te gaˇ le. Oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ chi beuꞈ co e ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi g'a hkanˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh k'o ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ chi a ciˉ chaw paˉ awˬ, ngaˬ hui paˉ awˬ ve chi tcuhˉ a maˇ g'a hkanˍ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Covid teˇ k'o te a sheˍ ngaˬ hui နိုင်ငံရေး leh caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ ve chi hk'e k'o ngaˬ hui miˬ hiˆ taˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve chi teˇ taw lo tcuhˉ a maˇ hkanˍ, maˇ hkanˍ k'o chaw aˬ miˍ tiˉ awˬ suhˍ naˉ yaꞈ hk'aˇ htawˇ shu hk'a shuˉ miˬguiˬ miˬ hiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˇ hkanˍ. Ngaˬ hui cawˇ yehˬ taˆ htaˇ ngaˬ hui ပြင်ဦးလွင် lo cawˇ yehˬ taˆ aˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve cawˇ yehˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e မြစ်ကြီးနား paˉ awˬ ve maˇ ve yoˬ. မြစ်ကြီးနား လားရှိုး suhˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui cawˇ yehˬ htaˇ ngaˬ hk'a dawˇ nawˇ e yoˬ. Aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ ngaˬ hui cawˇ yehˬ taˆ htaˇ chaw caꞈ poˍ chi hpaˍ k'ai jaˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui cawˇ yehˬ awˬ na ngaˬ hui ပြင်ဦးလွင် hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh လားရှိုး teˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ awˬ na ngaˬ hui ve zuhꞈ kuiˬ a saˍ ve awˬ na le. Hk'e k'o hpaˍ k'ai caꞈ poˍ teˇ hpaˍ k'ai ve awˬ hkawˇ chi hk'aˬ naˉ naˉ hehnˇ le k'o k'o ngaˬ awˬ na teˇ htaꞈ zaꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ ve kuiˬ kaꞈ hiˆ a laˇ ve awˬ hkawˇ g'a kuˬ tuˬ tuˬ k'ai ve le. Hk'e ngaˬ chaw maˇ kaˇ jaw chaw paˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi maˇ ve naˆ hkawˇ, peuˬ k'o naˆ hkawˇ teˇ g'uiˬ aˬ miˍ shiˍ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ htaꞈ tcuhˉ a maˇ kaˇ jaw yaꞈ hk'aˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ ve ကချင် paˉ awˬ ve leh လားရှိုး le paˉ awˬ suhˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi maꞈ awˬ hkawˇ teˇ g'uiˬ chi aˬ miˍ shiˍ awˬ hkawˇ teˇ g'uiˬ naˆ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yinˇ niˇ leh g'a chehˇ taˍ ve le. Hk'e k'o naˆ yaꞈ shu k'o hk'a shuˉ hiˆ a laˇ ve teˇ awˬ hkawˇ hehnˇ caˇ htaꞈ ngaˬ hui k'o ca tawˆ e nyi ve le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ chaw teˇ ngaˬ hui ca tawˆ e nyi ve. Htawˇ ngaˬ chaw k'oˆ piˇ k'o, oˇ awˬ hkawˇ meh hehnˇ jaˇ lo le kawˆ jaˇ naˉ hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui a nyi teˇ yanˇ htaˇ ပုံမှန် ceh k'oˆ ma le. A chi awˬ hkawˇ a hk'a cawˬ cawˬ maˇ hehnˇ sheˍ, ngaˬ hui htaˇ k'o chi aꞈ kehˉ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi aꞈ kehˉ jaˇ ve, jaˇ jaˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ naˆ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o g'a g'uiˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yehˬ teˇ hpaˍ paˍ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e ve htaꞈ teˇ geh hkanˍ chehˇ leh a shaꞈ g'a te chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw kaˬ lo tcuhˉ maˇ shiˍ leh awˬ pa awˬ e geh g'a chehˇ a taˍ htawˇ, ngaˬ hui hk'a shuˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi naˆ hkawˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ပုံမှန် maˇ heˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ, miˬ hiˆ ve yoˬ. Miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw shu geh miˬ hiˆ jaˇ htawˇ ngaˬ hui geh maˇ g'a hkanˍ laˇ maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui geh kaꞈ aˬ miˍ teˇ hpaˍ maˇ g'a. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ shi taˇ hpeꞈ peuˬ taˍ ve le, ha lehˬ ha k'a hpeꞈ peuˬ taˍ ve hk'e k'o, awˬ yanˇ htaˇ aˬ ma k'awꞈ te le, aˬ miˍ maˇ k'awꞈ g'a, aˬ miˍ maˇ k'awꞈ g'a te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te maˇ g'a. Chi ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ taˍ ve peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui geh lo maˇ heˆ ve shu geh lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ le, yehˬ teˇ hpaˍ paˆ k'ai ngaˬ hui Facebook teˇ g'aˇ le le yehˇ chehˇ awˬ g'a mawˬ chehˇ awˬ, venˇ teˇ hpaˍ yehˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ k'ai tuˬ awˬ pon haˍ la ve, miˬ paˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'e k'o, chi ceh tiˉ la maˇ heˆ sheˍ, awˬ leh meuˇ a shaꞈ shonˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o chaw 1600 g'aˇ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ hui miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw leh suh k'ai chehˇ-oˬ. K'o 3400 g'aˇ hpaˆ naˬ ve le. Miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw leh g'a naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ mehˉ k'ai-oˬ ve maˇ mawˬ sheˍ ve yehˬ te taˍ ve htaꞈ pa taw le. Yehˬ nyiˉ taˍ ve htaꞈ pa taw teˇ hpaˍ k'o awˬ e awˬ mawˬ yaꞈ hk'aˇ yuˬ tawˆ piˇ maˇ g'a sheˍ. Naˉ laꞈ sheh ceh ka leh hawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui te g'a ve le. Hk'e chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi tanˇ htaˇ, 2019, 2020, 2025, ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw chi ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi le, tcuhˉ maˇ laˬ-oˬ ve naˉ. Ha kuiˬ, yaˇ nehˬ k'o kaꞈ yaˇ nehˬ leh, yaˇ ehˉ k'o kaꞈ yaˇ ehˉ leh, chaw mawˇ k'o kaꞈ chaw mawˇ leh le. Maˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ hpu shi ca kuiˬ awˬ pon haˍ la ve le. Mawˇ teˇ hpaˍ hpfuhˇ taˆ jaˇ yaˇ k'o, nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ yaˇ cawˇ yaˇ taˆ tuˬ yuˬ ve ceˇ k'o hpaw-e peuˬ naˉ. K'o ပြင်ဦးလွင် chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ cawˬ le. Laꞈ ချင်းမိုင် suh hpaw-e ve cawˬ ve yoˬ, Singapore suh hpaw-e peuˬ ve. Hk'e k'o bon yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh maˇ oˬ ve cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ cawˬ laˇ ve k'oˆ ve lehˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ laˬ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve htawˇ, nawˬ hui htaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ htawˇ teˇ geh k'awꞈ yaw gaˇ ve teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve hk'a yoˬ le. Hk'e k'o miˬ hiˆ a mehˍ, miˬ hiˆ tuˬ ve mehˍ, hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ mehˍ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ taˍ. Hk'e k'o maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo dawˇ haˍ tuˬ ve teˇ g'uiˬ chi hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui leuˉ leh maꞈ hpehꞈ ve yoˬ, iˉ kaˆ uiˍ ve yoˬ, aˬ miˍ teˇ pawˆ k'awꞈ suh maˇ maˇ k'awꞈ laˬ-oˬ. Teˇ pawˆ miˬ k'awꞈ henˇ-oˬ ceˇ, aˬ miˍ awˬ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ g'a-oˬ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le. Hk'e k'o teˇ hpawˇ lo k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ, mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo k'o, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ k'ai tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ k'ai to tuˬ awˬ pon leuˉ leh hawˉ hk'aˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'ai tuˬ awˬ pon shu seˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ le, hk'e k'o ngaˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ le, g'aˇ peu tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh lo chi aˬ htoꞈ ma cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ kehˉ haˍ ve le, ngaˬ hui aꞈ kehˉ tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ aˉ jaˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. A shu le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve Sunday school mvuhˇ shawˉ teˇ naˍ naˍ le ca henˇ taˍ ve, ca henˇ chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, chi teˇ hkui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tiˉ k'o hk'a dehꞈ shiˍ-aˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ te leh tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui hpehꞈ bawˬ tuˬ ve k'oˆ lehˬ laiˉ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui hpehꞈ bawˬ tuˬ laiˉ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh na leh hpehˇ piˇ taˉ le, yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ taˉ le k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve Sunday school lo htawˇ chi ma ma ngaˬ hui henˇ taˍ-oˬ. Chi hk'aw lo ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ aˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laˇ tsuhˇ nyi htaꞈ hpanˍ ve awˬ lawn le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a k'oˆ tuˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Awˬ ha k'aꞈ nyi jaw tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Dawˇ ve k'oˆ lehˬ, kanˉ te kaꞈ dawˇ ve yoˬ le, maˇ te kaꞈ dawˇ ve. Yawˇ hui te taˍ ve kanˉ chi chi teˇ co-e awˬ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui pyramid cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ co-e hk'a gaˬ hkanˍ tuˬ yeˬ tuˬ awˬ pon te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ le le, te ve maˇ k'oˆ maˇ te maˇ k'oˆ g'a dawˆ hkanˍ ve yoˬ le. Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ fawˉ mehˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma te le, dawˆ ve le jawꞈ loˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ mvuhˇ hk'aˇ na te ve laiˉ ceuˬ chi htaꞈ g'a hkanˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kuˬ hk'anˇ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ hkawˇ htaꞈ na ve yoˬ. Na leh Moˉseˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ kuˬ tawˆ piˇ taˍ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ ve. Hk'e k'o yawˇ hui htaꞈ kuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ teˇ hk'aˇ te leh kuˬ tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh kuˬ tawˆ piˇ taˉ le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e miˇ gaˬ dawˇ laˇ venˇ lehˬ le, Baˍlaˍ shiˍ hponˍ venˇ ve venˇ awˬ paˇ lo chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi ve g'uˇ suhˍ teˇ hk'aˇ lo awˬ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ k'oˆ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, hpanˍ k'ai maˇ g'a laˇ naˉ, hpanˍ k'ai leh oˇ paˇ teˇ kaˬ lo hpanˍ k'ai-o maˇ g'a-o laˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh oˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ naˆ Eˇdonˍ peˍ lehˍ naˆ ma ve k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ lo aˬ htoꞈ ma te leh chehˇ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ le ka naˉ uiˍ ve 14 ka naˉ ehˉ 4 awˬ hk'aw lo paˇ taˍ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ, jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw le ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve. Hk'o G'uiˬsha chi htaꞈ taˇ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e shiˍ tcuh gaˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, ngaˬ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw nawˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ sheˍ. Nawˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ sheˍ. Nawˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, maꞈ poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw kaˬ lo shiˍ veu laˇ tuˬ ve naˉ. Hk'e pa taw yawˇ hui htaꞈ awˬ chi teˇ kaˬ lo teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htawˇ nyi ma heh jaˇ le. Nyi ma heh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tawˆ k'ai-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'e tawˆ g'aꞈ yuˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve maꞈ poˍ, yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ le hkawꞈ ha hkeh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ k'ai ve. Hk'e k'o chaw kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve ပုံစံ chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ moˍ teˇ cuˇ lonˉ chi awˬ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve naˉ. Hk'e k'o hkanˍ tawˆ e tuˬ awˬ pon te chehˇ htaˇ teˇ hkui awˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ awˬ hkawˇ kaˇ leh nyi-a ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ lawˬ lonˉ teˇ moˍ teˇ cuˇ lonˉ leh Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e laˬ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ chi awˬ hk'e laˬ chehˇ-oˬ. Po htawˇ mehˆ hpfuhˇ teˇ k'o leh awˉ lawˉ htaˇ yawˇ hui htaꞈ jawꞈ jawꞈ-a ve mehˆ hpfuhˇ leh, yawˇ hui htaꞈ dawˆ-a ve chaw teˇ g'uiˬ ve mehˆ hpfuhˇ. Hk'e k'o nawˬ nyi-a k'o kaꞈ htawˇ chi teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui-a lehˬ chaw hpehꞈ g'a teˇ k'o lehˬ dawˆ pehˍ-a laˇ ve yoˬ tehꞈ dawˇ-a ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi kawˆ-a laˇ k'o venˇbaˆ taˍ puiˉ jaˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. Htawˇ g'uˇ suhˍ nyi-a k'o lehˬ, iˉ kaˆ bvuhˬ yoˬ le. Hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hpehꞈ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hpehꞈ ve, hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ paˆ k'awꞈ nyi-a k'o kaꞈ yawˇ hui htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ oˇ htaˇ aꞈ kehˉ teˇ ha hpu jaˇ ve le. Maꞈ moˍ maꞈ cuˇ laˬ chehˇ-oˬ, yawˇ hui htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ awˬ pon laˬ chehˇ-oˬ, hk'awꞈ nawˉ nyi k'o kaꞈ suh tuˬ ve, g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai k'o kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e te hkanˍ tawˆ e tuˬ le. Chi ve awˬ yanˇ htaˇ chaw chi awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ ceh shawˍ k'o hk'awꞈ shehnˉ k'oˆ ve le. Hk'e k'o maˇ jaˇ-oˬ ve k'o ma chaw chi maˇ jaˇ-oˬ ve. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ ceh, oˇ g'uˇ suhˍ ceh tawˆ e tuˬ ca kaꞈ haˍ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ deuˇ-ehˍ shaˉ k'ai leh, Moˉseˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ k'oˆ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tuˍ hpfuh maˇ cawˬ ve laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hui chaw chi hk'e ma ma hk'awꞈ shehnˉ, hawˉ hk'aˆ tiˉ shawˍ k'o hk'awꞈ shehnˉ ve chaw teˇ hpaˍ tuˍ tuˬ awˬ pon tuˍ hpfuh maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui htaꞈ chaw kaˬ lo nawˬ ca suh tcuh laˇ ve laˇ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la ve, nawˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha shiˍ tawˆ la ve k'oˆ ve nawˬ htaꞈ ma te-a le nyi-a nyi teˇ pawˆ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ paˆ lo laˬ taˍ-oˬ. Iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ ciˇ leh naˉ. Hk'e k'o chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ aˬ ma te leh aˬ ma k'oˆ piˇ le. Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ htaꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ maˇ mawˬ k'oˆ ve k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o, nawˬ hui taˇ kawˆ, nawˬ hui nyi ma yeˬ chaweh taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ. Nawˬ hui mawˬ chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a mawˬ. Hk'e pa taw nawˬ hui hk'a dehꞈ nyi ma yeˬ chehˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh G'uiˬsha chi aˬ ma te le Moˉseˍ htaꞈ yawˇ ve juˇ hpu taˍ iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hk'oˆ lo hpehˇ peuˬ tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Yawˇ ve juˇ hpu taˍ htaꞈ hk'e k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hk'oˆ lo hpehˇ hk'a leh, hpehˇ hk'a tcuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ, hk'awꞈ nawˉ paˆ teˇ moˍ kaꞈ laˬ-oꞈ. Yawˇ hui htaꞈ moˍ diˍ teˇ hpaˍ le yaꞈ k'aw sheh maˍ chehˇ ve moˍ diˍ aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ teˇ hpaˍ, moˍ diˍ oˇ ve chi moˍ hkuiˉ dawˬ oˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ kaˬ lo gaˬ e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw leh oˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'uiˇ yaꞈ la chehˇ ve naˉ, laˬ chehˇ ve awˬ kaˬ lo gaˬ e leh aˬ miˍ chi awˬ hk'e awˬ g'euˆ chi ba daꞈ jaˇ leh, hk'e k'o awˬ g'euˆ ba jaˇ ve htaꞈ pa taw hk'awꞈ nawˉ paˆ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ chi laˬ maˇ g'a. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e Moˉseˍ ve juˇ hpu taˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ hk'oˆ chi peu tcuh ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi a shu hk'a nyaw nyi hko hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha tcuh piˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ nyi hko baˆ hko tcuh ve le. Nyi hko baˆ hko e leh ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw juˇ k'ai leh Eˇjiˇtuꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ paˇ lo juˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ kaˬ lo le, hk'awꞈ nawˉ teˇ paˇ lo juˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o chaw kaˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ paˇ lo gaˬ teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ htaꞈ maˇ k'awꞈ hoˆ piˇ le, aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ htawˇ le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ oˇ ve iˉ kaˆ lawˬ hk'aw lo hpaˍ k'ai tcuh shawˍ. Chi chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha meh yawˇ te ve meh hk'aˬ hk'e caw caw anˇ tuˬ uiˍ ve le htaꞈ mawˬ tcuh gaˇ ve le. Hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpanˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ lehˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve iˉ kaˆ chi awˬ hk'e teˇ pawˆ, nyiˇ hkoˇ baˆ chi awˬ hk'e teˇ geh k'awꞈ k'ai ve le. Hk'e teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ paˇ awˬ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ suh leh, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha chi a shu le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ taˍ ve. Hk'e k'o, yawˇ hui tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'e chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ leh yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ cawˬ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ g'a k'ai tuˬ naˍ, hk'awꞈ nawˉ g'a k'ai tuˬ naˍ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ leh, ca shu daꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo awˬ lawn peuˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 41, ka naˉ ehˉ 10 hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o, teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn nyiˇ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, taˇ kawˆ awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ naˍ dawˇ puiˉ a le hk'e-o. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hk'a shuˍ ehˍ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ lawn peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ le. Hk'e kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ Heˍbrehˇ tawˇ leh k'o chaw yaˍriˍ k'oˆ leh kuˬ ve le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, kawˆ cheˆ ve le, kawˆ ve aꞈ kehˉ k'aꞈ ponˬ k'ai-o ve naˉ. Hk'e k'o, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ ga sheˍ htaꞈ pa taw leh, ca teˇ k'o hkiˉ tuˬ cawˬ tuˬ maˇ heˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, kawˆ tuˬ aꞈ kehˉ ponˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh le, hk'aˬ hk'e te leh cuˇ yiˍ piˇ tuˬ le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ, chi teˇ pawˆ peuˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ k'awꞈ caˉ taˆ tuˬ ve le. Naˉ, oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ a puiˉ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shu chehˇ taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ haˍ tuˬ maˇ piˇ laˇ k'oˆ leh maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ taˇ kawˆ, aˬ ma te le. Haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ le, မုန်တိုင်း le k'oˆ ve chi awˬ hk'e laˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ laꞈ haˉ maˇ jehˇ mehˍ. Laꞈ haˉ maˇ jehˇ, awˬ yanˇ mo chaweh laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ tuˬ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh g'a hpanˍ k'ai tuˬ le, g'a jaw k'ai tuˬ le naˉ, maˇ kawˆ ve nyi ma naˉ, maˇ kawˆ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e yawˇ teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ maˍ laˇ tuˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ k'o, a shaꞈ sheh k'oˆ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve g'uˇ suhˍ paˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ kawˆ jaˇ ve, kawˆ cheˆ jaˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chi awˬ taˇ kawˆ, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh iˉ kaˆ nyi hko baˆ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ teˇ hpawˇ teˇ yanˇ haˍ tuˬ awˬ pon cawˬ. Iˉ kaˆ nyi hko baˆ hko k'aw nyaˇ htaˇ goˇ choˆ-e ve miˬ gaˬ g'a k'ai ve k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ ha kaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ chi awˬ hk'e nyi hko baˆ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi awˬ hawˉ chi haˉ hpawˇ haˉ shiˍ ku lonˉ teˇ chi ma ma cawˬ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ k'aw k'oˆ ve chi awˬ hk'e daꞈ jaˇ leh tawˍ hehꞈ maˇ k'ai. Haˍ kuiˬ haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ pon haˍ tuˬ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ a shu cawˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh teˇ geh chehˇ laˇ leh hpanˍ k'ai laˇ tuˬ ve G'uiˬsha cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw kaˬ lo g'a dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ jaˇ leh maˇ k'ai gaˇ. Iˉ kaˆ nyi hko baˆ hpehꞈ ve anˇ chehˇ leh lehˬ, oˇ teˇ hk'aˇ lehˬ ponˬ aˉ tuˬ maˇ heˆ le. A lo, iˉ kaˆ nyi hko baˆ hpehꞈ ve nyi sha jaˇ k'oˆ leh nyi chehˇ teˇ hkui lehˬ le, maˇ hpehꞈ taˍ-oˬ. Hk'e k'o, G'uiˬsha pehꞈ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˉ vaˇ vaiˇ te leh k'ai tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon htawˇ ngaˬ hui loˍ a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'ai tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o, heuˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ, k'ai chehˇ htaˇ awˬ kaˬ lehˉ lo maˇ k'ai gaˇ-o ve cawˬ ve yoˬ. G'a piˇ lo, heuˬ jaˇ chaw kaˬ lo ceh jehˇ aˉ taˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hk'awꞈ nawˉ ve haˍ tuˬ chaw nawˬ geh g'aꞈ la chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o, chi htaꞈ G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o, haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ nyi hko baˆ geh hpanˍ leh k'ai taˉ leh oˇ paˇ lo gaˬ taˉ-oˬ ve. Hk'e k'o, Heˍbrehˇ hkawˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, aˍzaˆ k'oˆ ve le. Aˍzaˆ haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ te g'a ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e loꞈ e leh ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha chi laꞈ pehˉ pehˉ taˍ leh maˇ nyi le. Ga laˇ leh, yaꞈ k'aw ca laˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hk'a sha sha ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ i chaweh teˇ pawˆ teˇ hehꞈ k'oˆ leh maˇ te laˇ. Hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ a. G'a k'oˆ k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'a shuˍ, maˇ dawˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ miˬ hiˆ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ leh maˇ hpehꞈ g'a dawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ a, ponˬ laˇ puiˉ a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daˇ yaˇ e le ga laˇ ve cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ hpaˍ cuˇ ve laˇ, bon lawˬ ve awˬ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ceh cuˇ leh laˇ, bon lawˬ ve teˇ caˇ htaꞈ cuˇ leh laˇ, bon maˍ ve awˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ ceh cuˇ leh laˇ, awˬ chawˇ ve tawˇ yaw laˇ ve awˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ ceh cuˇ leh laˇ, awˬ pa awˬ e htaꞈ cuˇ leh laˇ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh laˇ, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw maˍ laˇ chehˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon htawˇ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ mawˬ ve. Hk'a pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ tuˬ lehˬ leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a chehˇ tuˬ tiˉ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ geh haˍ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ awˬ pon cawˬ ve. Hk'e k'o haˍ kuiˬ cawˬ a laˇ teˇ yanˇ htaˇ htawˇ awˬ chawˇ geh tiˉ k'ai leh awˬ chawˇ tiˉ k'oˆ maˍ piˇ leh awˬ chawˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Oˇ hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha chaw yawˇ geh lo laˬ, ngaˬ geh lo laˬ, ngaˬ geh laˬ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na na te leh le, shu geh lo tiˉ k'ai chehˇ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo k'ai leh G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui juˇ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon htawˇ loˍ a k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ aˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˇ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ g'aˇ piˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ tuˬ awˬ pon htawˇ, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te puiˉ a le, ngaˬ hui te puiˉ a, ngaˬ hui te hpehꞈ a dawˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ lehˬ awˬ chi pfuhˍ awˬ ha hpu te puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cawˬ ve Hpaˍrawˇ leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh laꞈ sheh hk'aw lo te leh ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˍ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ geh lo te leh g'a ponˬ taˍ ve G'uiˬsha yaꞈ k'aw hpaw piˇ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve leh, online hk'aw lo nyi chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ, a shu yawˇ nyi ma hk'aw lo cawˬ taˍ ve le shu htaꞈ k'oˆ piˇ maˇ g'a ve haˍ kuiˬ naˉ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ kuiˬ hpehꞈ hpehꞈ, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ le chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh yawˇ geh lo kuˬ leh hk'anˇ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh biˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpaw maˍ laˇ leh yawˇ ka tiꞈ te leh yawˇ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ le ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ yaꞈ paˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ taˇ shaˍ le. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon shiˉ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shiˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve k'aw jaw lo jiˆ gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ bon ca shiˉ ca ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ hkawˇ teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ na yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw kaˬ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw lo cawˬ taˍ ve haˍ kuiˬ, nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ le, nyi ma maˇ sha hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬ hiˆ ve htaꞈ pa taw leh yehˬ teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a sheˆ k'ai chehˇ ve cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ leuˉ leh k'o, a shaꞈ teˇ hpaˍ g'a shonˇ k'ai chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi mawˬ nawˬ nyi sheˍ leh haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ ve haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chi htawˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a gu ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ yanˇ mo chaweh loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ oˇ ve hk'aw lo htawˇ loˍ ve loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh gu heh laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ leh bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh committee hoˉ na teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lo htawˇ nawˬ k'awꞈ caˇ leh g'aw sheh yuˬ piˇ sheˍ. Yawˇ hui yehˬ k'a loˍ ve, yehˬ k'a hk'aw lo loˍ chehˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ g'a htawˇ, G'uiˬsha nawˬ geh lo laˬ leh laˬ ve daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh k'awꞈ biˇ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve ceˇ caˬ chi teˇ maˬ hk'aw lo mawˇ jaˇ peuˬ ve a pfuhˍ teˇ g'aˇ htaꞈ, a pfuhˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh i jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh na laˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ k'awꞈ biˇ k'awꞈ htaiˍ k'awꞈ lawˇ laˇ leh, haꞈ shaˉ bon te laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ peˇ le le lo k'ai leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve nawˬ haꞈ ve tcuh kaˍ paˍ tcuh kaˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve bon kanˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ tiˉ uˉ hkui tcuhˉ leh nawˬ geh lo tuˉ g'a peu g'a yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui ve ciˇ cawˬ awˬ hk'aw lo htawˇ leuˉ leh yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ piˇ g'a ve htawˇ, ngaˬ hui co ha htaꞈ hu uiˍ piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh te k'ai g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ leh nawˬ chiˇ chiˇ mvuh piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o k'aꞈ shu g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ, a caˇ dawˬ g'a vuiˬ g'a deh tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh te chehˇ kuiˬ kanˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ geh lo tiˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ shaˉ uˉ peunˍ piˇ sheˍ. Yawˇ hui dawˇ leh te leh te chehˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ nawˬ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpo maˍ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha yawˇ hui ve kanˉ teˇ maˬ le le nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha ngaˬ hui chi teˇ shiˉ htawˇ nawˬ ve hkui paˇ lo ciˇ gaˬ laˇ leh nawˬ htaꞈ bon ca ve, bon ca shiˉ ca ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te taˍ ve teˇ kaˬ le le lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ k'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, ha lehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ nawˬ htaꞈ nawˬ geh ceh tiˉ g'a pui puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ bon shiˉ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, nawˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'awꞈ caˇ leh g'aꞈ mi g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ g'a te k'ai kuiˬ, g'a toˇ g'a yeˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ laˇ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ lehˬ ponˬ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ nyi ma hk'aw lo ce yuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ peu ve awˬ hk'aw lo teˇ geh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo le teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkawnˍ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ le yaˇ nehˬ peuˬ lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ la taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ le bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ puiˉ taˍ cheuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve, shi tawˇ hkawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ, meuˇ hk'awˇ meuˇ ve teˇ hpaˍ k'o maˇ k'oˆ le, a poˍ hk'ai ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˍ ve uiˍ yaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ awˬ lawn peuˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi taˇ vaˇ htaˇ le ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma shiˍ piˇ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ goˇ yaˇ le tiˍ hteˆ hiˇ ve teˇ hpaˍ, keyboard hteˆ hiˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ shawˉ 11 naˍ riˍ, 12 naˍ riˍ le teˇ nyi ve 1 naˍ riˍ ceh ngaˬ hui henˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ 11 naˍ riˍ te leh 12 naˍ riˍ hk'a gaˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo le, shiˉ peuˬ teˇ nyi, shehˆ nyi, ngaˇ nyi le, shehˆ nyi saˍ laꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Nyi ma pfuhˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, laˬ leh ca henˇ la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'a leh awˬ le, chi teˇ hkui mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bawˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te g'a hteˆ tuˬ ve k'oˆ leh, bawˇ shiˍ hteˆ cawˬ ve k'oˆ leh le, training senˇ chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ moˍ chi awˬ hk'a leh, chi ve ha pa suhˉ teˇ nyi aꞈ taˍ leh le, မြို့မကွင်း awˬ lo yawˇ hui သင်္ကြန် hpaˍ laˇ le, yawˇ hui hteˆ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˆ ve nyi ma, bawˇ shiˍ hteˆ ve aꞈ nyi gaˇ ve le, nyi ma pfuhˇ ve teˇ hpaˍ awˬ baˆ hpawˇ မြို့မကွင်း paˇ lo ca nyi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ dawˇ bon laˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ liꞈ suhˍ nawˬ hk'aˇ g'a hkoˇ g'a hui teˇ taw lo chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon, Eˇliˇhpaˆ, Eˇsaˍraˆ, Yawˇlaˆ, Leˍmuˍeˍlaˆ, Neˇ Pawehˇ uˇ, Neˇ Hpu seˍ, Neˍ Moˉ saˍ, Yeˍhkawˇniˆ, Yuˇdaꞈ, Boˇweˍriˍ leh Meˍniˆsiˍhtoˇ le, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, hk'a te leh ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ caˬ bon le, k'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ sheˍ. A poˍ k'ai ve htaꞈ le caˬ hkaˇ k'awꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ le, k'a muiˬ chiˇ mvuh gaˇ ve nyi ma pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ le, bon lawˬ bon ca la ve uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ nyi ma saˍ laꞈ ma naˍ ciˉ raˬ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ. K'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ bon yehˬ hk'aw maˇ tawˆ e sheˍ htaˇ, k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 274, 274. Ca mawˬ bon k'o teˇ geh tuˬ k'a chiˇ mvuh a shaˍ.